Blung hlâo kơmơi bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ing ha. Mông anai kơmơi mơđung hăng tơlơi yơh tơlơi ƀôn taih anih kơpui thâo kơ ană ƀôn sang ta. Yua anŭn mơi dŏ anih ƀôn kơpui anih taih anai tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi hil nač kơ tơlơi pơkah phung mĕt wa. Anŭn tơlơi pơkah phung hil nač ƀu hmâo phrâo anai ôh, hlâo hlâo kơ anŭn sui laih. Anŭn anai ta ƀuh kơ tơlơi anai hiư̆m pă, ƀah ta lĕ hiư̆m pă. Pô đaŏ, pô krŭ, pô thâo kiăng, pô thâo khăp lŏn čar yơh ñu lĕ. Samơ̆ hiư̆m pă, ƀah ñu pha, tơlơi pơmĭn ñu ngă pha. Mơsĕ arăng tơm yŏng hăng kơmeh, ñu ƀu djơ̆ mơbĭt ôh. Anŭn tơlơi anai mơi phrâo hmâo mă hăng tơlơi mơhing, mơ̆ng anih čar tač rơngiao adih. Ruă ruê, wơ̆t anih pơthai kơ kaĭ mơ̆n. Kơ tơlơi anai. Tơlơi gum gôp, tơlơi djru, ruă dŏng hiư̆m pă ñu lĕ ih ƀu djơ̆ đaŏ kơ mơi, mơi ƀu thâo djru ôh, ih mŭt kơ mơi kơ mơi thâo djru. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi hiăp hlơi lĕ. Anai ta ƀuh yơh. Pô phun bruă anăm yơh ñu lĕ kơ ñu anŭn. Pô ƀu mŭt kơ pôl, pô kah pô ƀing gah Yuan, ƀing đaŏ gah Yuan. Anŭn ƀing đaŏ gah Yuan ih thâo. Pô hlơi ƀing ngă bruă pô anŭn ñu đaŏ gah Yuan yơh. Anŭn kâo lĕ brơi ih ƀuh klă mĕt wa. Pô hlơi ƀu nao pơdah ôh arăng tơjuă nao ƀôn sang, pô hlơi ƀu nao, pô anŭn ñu gah Yuan. Anăm pơmĭn ôh lĕ ñu ƀu djơ̆ gah Yuan, ñu ƀu nao, ñu tŭ ñu lĕ, ñu tŭ anih, ñu arăng lĕ ñu gah Yuan, ñu gah Yuan. Ñu nao lĕ ñu huĭ Yuan ƀuh, Yuan ƀu brơi prăk blan kơ ñu, ñu huĭ Yuan pơdjai ñu. Yuan anai, ñu ƀu kiăng pơdah ôh. Hơget arăng ngă ană ƀôn sang, arăng pơdjai ană ƀôn sang, tơmơ̆ pơnah ană ƀôn sang, tơmơ̆ mă ană ƀôn sang, ñu dŏ tlao tơnơ̆ng đôč. Hmâo prăk păl kai, hmâo prăk đĭ deh, hmâo prăk ngui, ĕp bơnai, tơmơ̆ anŭn ñu tui ngă. Yua anŭn Jrai New Free anai mơdah grăp hrơi mông kiăng thâo kơ ană ƀôn sang brơi ƀuh abih bang bruă. Ană ƀôn sang anăm tui ôh kơ tơlơi pơhiăp ih lăng kơ bruă ñu, ñu ngă mĕt wa. Ană mơ̆n plơi pla. Hơnai ƀuh yơh, tơlơi hơdip mơnuih ră anai. Lŏn ala tuč anai. Đa pơkơtưn kơ ƀăng, đa pơkơtưn kơ mục sư, đa pơkơtưn kơ khua, đa pơkơtưn kơ prŏng, đa pơkơtưn kơ rơgơi. Yơh. Samơ̆ anai ñu pơkơtưn anai hiư̆m pă, ñu thâo tlaih ană ƀôn sang mơ̆. Thâo djru ană plơi pla mơ̆. Ƀu thâo ôh. Anŭn tơlơi pơkơtưn ta anăm lăng ôh tơlơi ñu pơdah bằng cấp, ih anăm lăng ôh tơlơi ñu ră ruai plư, ih anăm lăng ôh sum yao ajăk, teh đĭ hiam, sang dŏ klă, anăm lăng. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng Jrai tuč đôč mĕt wa. Ih tui suah, tui duah, tui sua, tui lăng, tui kơsem. Ƀuh bruă hăng tơlơi ngă hiam, tơlơi gum gôp, tơlơi bơni, djru ƀing mơnuih ƀu đuaĭ ƀing. Ƀing kơnăp tap, ƀing tơjuă, ƀing arăng pơdjai, grăp hrơi mông. Pă anih lŏn čar ta pơngơ dih yơh. Ta yôm. Anŭn yơh tơlơi yôm anai lĕ tơdah ta hmâo prăk 1 tỉ, 2 tỉ, 3 tỉ, tơmơ̆ prăk anŭn ta ƀu thâo mă bruă ôh, jing đôč đač. Pơ sa čô hmâo 10 prăk đôč, samơ̆ ñu thâo mă bruă hiư̆m pă, ñu hmâo tơlơi bơni. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi ta abih bang ta hơdip lŏn ala anai, tui mơnuih kâo kiăng ngă ruă ruai, kiăng kơ lăn ƀiă kơ ană ƀôn sang ta. Mơnuih Do Thái, Israel. Ñu pơtô ană biă ñu. Ñu ƀu hmâo brơi prăk, hmâo brơi ƀañ kơ ană biă. Truh ñu pơmă mơ̆ng 2 thŭn. Ih thâo mơ̆ hơget ñu pơtô. Ñu pơtô hmâo ană ñu dua čô. Sang ñu prŏng, hiư̆m pă, ñu ngă, ñu pơlông lĕ ană ñu pă, ñu brơi ană ñu. Sa čô dua prăk, sa čô dua prăk đôč. Ñu lĕ hiư̆m pă dua tơ ayŏng kơ anai hlơi thâo hmâo tơlơi pơmĭn thâo rơgơi anai kâo či brơi lu hloh kơ prăk tơ ih anai, kâo brơi tơ ih. Blơi kơnăm hơget bă sang anai. Anŭn yơh, mĕt wa. Anŭn sa tơlơi hrăm mơnuih ƀôn sang plơi pla. Prăk dua prăk đôč hiư̆m pă tui tloh blơi kơnăm bă sang. Anŭn anai dua tơ ayŏng ñu hiư̆m pă. Ñu mĭn yơh. Ha čô anai hiư̆m pă ha čô. Ayŏng ñu. Ñu blơi kơpaih hrơi ƀu djơ̆. Ñu ƀu thâo nao ngă ôh. Lui, Lui thâo rơngiă ôh. Hiư̆m pă adơi ñu hmâo tơlơi pơmĭn. Adơi ñu lĕ nao blơi apui tian. Yuan pia đèn kơi anŭn. Tlam ñu tui čih. Čă. Abih bang sang. Anŭn adơi ñu anŭn hmâo tơlơi bơni. Anŭn ñu ta ră anai abih bang bruă Ơi Adai brơi soh abih bang ta hăng tơlơi đaŏ hmâo tơlơi pơmĭn. Mĕt wa. Ơi Adai brơi ƀu hmâo klih, Ơi Adai brơi. Ñu brơi tơlơi pơmĭn kơ ta anai, brơi ta ñrăng pral anai, brơi hmâo tơkai tơngan anai, brơi hmâo mơta, brơi tơkai rơbat. Ñu kiăng ta đuaĭ hyu mă bruă. Brơi hiư̆m pă, pô ƀai. Ñu dưi djru kơ ană ƀôn sang, pô ƀai thâo mă bruă pơngač. Anai adơi tŭ čuăn lăng, čuăn ruah abih bang ană ƀôn sang ta. Anăm pơmĭn ôh lĕ kâo hmâo bằng cấp kah kâo dưi ngă hiam, kâo hmâo bằng cấp kah kâo dưi ruă ruê hmâo. Boh pơhiăp Ơi Adai hmâo yua tơlơi mơnuih bằng cấp ôh. Ih lăng 12 čô ding kơna Ơi Adai Khua Yêsu Krist. Hlơi thâo ră. Brơi ta kơsem lăng. Kơnơ̆ng dua čô đôč hmâo hră mơar. Hrăm hră mơar. Ih thâo laih. Djă bruă prŏng tăm hlơi, Mathiơ, thu thuế. Ƀơi lŏn tlung prŏng, thu thuế arăng. Hrăm hră mơ̆n. Kiăng đơ pơtlon năng hlơi, pô bác sĩ, Luk, hră Luk, Luk năm yơh. Pô ngă bác sĩ anŭn. Laih anŭn dŏng ană čô či dŏng sek prek pơkŏn anai hiư̆m pă. Ƀing ding kơna ñu. Ñu trah jal. Ñu wê triu. Ƀing anŭn đôč. Anai ñu tŭm tơlơi kơ pơhiăp anai, ană tring ƀôn sang ta mưn, ta ƀuh anai ñu kơ tơlơi anai. Ơi Adai ƀu hmâo ruah ta djă bằng cấp, Ơi Adai ƀu hmâo ruah ta kiăng hmâo tơlơi hrăm lu ôh. Hrăm ƀu hmâo soh ôh. Anŏ bruă ngă anai yơh. Ană tring ah. Hrăm ƀu hmâo soh ôh. Hrăm lĕ ta kiăng thâo ƀuh pơdah laih dơ̆ng hăng tơlơi tlă kơđi pô yang sat kiăng pơlông ta pô đôč. Yua anŭn. Samơ̆ tơlơi anai abih bang bruă tơlơi rơgơi kơ lŏn ala, ih khŏm hrăm. Pơ tơlơi rơgơi Ơi Adai brơi, ih ƀu hrăm ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm kơ lu kơmơi ruă ruê, ta ƀuh lŏm ta. Đa lĕ ƀuh ih đaŏ kơmơi kah, ƀu thâo djru ih, tơlơi ruă duăm. Đa lĕ ƀuh ih mŭt sang jơnum kơmơi kah, anăm ƀu thâo čih anăn ih. Ih ƀuh yơh. Ƀu djơ̆ riêng pơthai anai lu mơnuih. Anŭn hrơi anai kâo kiăng pơtă ruă ruê, kơ tơlơi ană ƀôn sang mĕt wa ta ka ƀu thâo krăn ôh. Tơlơi đaŏ, đaŏ đơ̆k arăng mơ̆n, đĭ čar kiăng đơ̆k arăng mơ̆n. Lŏn ala kiăng đơ̆k arăng mơ̆n. Kơnơ̆ng kiăng đơ̆k arăng đôč yơh, pô ñu kŭt hrăm, kŭt duah hrăm ôh. Ƀuh tlam pĕt, ƀuh tlam pĕt tŭm anŭn, ƀu kơsem lăng ôh či. Hiăp ƀu lĕ ta hmâo hiăp. Kâo anai hiăp prŏng pơmă. Anŭn ta ƀuh ta kơsem lăng abih bang tơlơi anŭn kơ tŭ yua kơnơ̆ng rai kơ ñu pô đôč. Tơdah ta hmâo ƀuh ôh kơ tơlơi anai. Anŭn lŏn sang ƀôn plơi pla tơp kơngư kơ ta ră anai. Ta lĕ kaih, ƀôdah lĕ sui, yua hơget sui, yua hơget kaih. Yua mơ̆ng kơ ta pô ră anai, rơbat, hă ƀu rơbat, ngă hă ƀu ngă yua kơ ta pô đôč. Hơdră hmâo laih. Ơi khua plơi pla lŏn čar ta hmâo laih. Ră anai kơnơ̆ng ta arăng kiăng ta dŏ anih pơƀut ha jơlan. Arăng sĭt brơi ih pô tlah kơđi brơi ta mă bruă ta ta čem ta pô yơh. Yua hơget lĕ ta dŏ ƀuah, yua hơget arăng tui ngă, yua ta hơget ta ƀu tui ngă. Yua hơget arăng tui hiăp, yua hơget ta ƀu tui hiăp. Yua hơget arăng mơdrŏng, yua hơget ta ƀu mơdrŏng. Yua hơget lĕ arăng hmâo ta ƀu hmâo. Ta tui sem lăng. Ta ngă lĕ ta ƀu dưi tah anŭn. Ta ƀu. Pơ bruă anai hiư̆m pă lĕ. Ơi Adai ta khăp mă. Wơ̆t čar tač ñu, ơi tơi mơi dŏ pơ čar Thái, Thái dŏ čum. Tơdah Thái ƀu dŏ čum mơi hiư̆m pă. Ơi Thái, Ơi Adai mă bruă pơlăn sua čar ñu anai. Dŏ čum. Ƀing mơnuih kơnăp tap. Ơi Adai ñu hmâo mơta, ƀu djơ̆ Ơi Adai ñu kơ pĭt mơta ôh ayŏng adơi. Yua anŭn lu mơta ta ƀuh kơ tơlơi anai, Jrai New Free lĕ, mơthưr kơ ană ƀôn sang ta, đa lĕ tơ anai, đa lĕ ñu ngă mă ñu lah. Đa lĕ ƀing ñu hiăp YouTube ñu ruă rơwe kơ ñu pô đôč ƀu hmâo jơlan kŏ kô. Djơ̆ yơh. Tơdah ih lĕ kiăng hmâo kŏ kô hiư̆m pă lĕ, ih kiăng hmâo kŏ kô ƀing ih ƀu ngă lĕ. Tơlơi mơi blah ngă ruă rui. Blah, tơdah ƀu ta ƀan lŏn ala ta thâo. Mơi hmâo ngă bằng chứng, hmâo cụ thể, hmâo hră, hmâo rup. Anŭn mơi dưi ngă. Anŭn. Tơdah ta ngă ƀu hmâo hră, ƀu hmâo rup, ƀu kơ tŭ yua kơ ta hăng hlơi ih sơñăp. Tơdah arăng iâu phỏng vấn hiư̆m ih sơñăp phỏng vấn. Yua anŭn kơ tơlơi tŭm klŭm prŏng mă prŏng lĕ. Ta khŏm thâo pơñen. Kơ ta pô hlơi. Đaŏ kơ jing, lŏn čar hiư̆m ñu. Pô dih hiư̆m ñu. Yua anŭn brơi thâo. Anŭn mơ̆ng anai kâo khăp pap met wa, nŏng mon, plơi pla, ƀôn sang, anih ta jĕ, ƀing ih krăp lăng tơlơi asăp ruă rui, Jrai News Free, ƀôn ta anih kơpui, mơ̆ng anih čar Thái Lan, ba hyu tar ƀar anih ta ƀă plơi. Brơi ih kơkuh kah pha, laih brơi lu mơnuih thâo krăn tơlơi pơhing kơ mơi, ayŏng adơi ƀôn sang ta anai krăp tơ mông, kơ ană ƀôn sang ta kơsem lăng, laih ta ƀuh hăng tơlơi subscribe brơi, kah pha lu mơnuih thâo lŏ dơ̆ng kơ tơlơi ruă rui anai. Bơni, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih.